Kuñ dŏ sang krư̆ ka tơbiă ôh yơh. Tơ anai kâo hmư̆ gih ruai, anai kâo hmư̆ sui mơ̆ kâo tŭ hmư̆. Anŭn kâo iâu gih kâo kiăng pơtă tơ anai. Còn vấn đề nó tương lai á. Cái tổ chức anai ñu nao prŏng hloh kơ abih bang tổ chức. Hiam mơ̆ đơi. Yua anŭn kâo čang pơtă kơ ih kơ čô kâo, kâo khăp tơdơi ih rai mơ̆n anai, bruă anŭn mơ̆ ih ngă ană ai ñu. Tui anŭn. Ih dah mơi đa hlak kơƀah, tơdah ih hmâo, yua kơ gơ̆t gơ̆t anŭn ană ai ñu mơi sĕ ih, yua ih djăp mơta bruă yơh jing hĭ, mơ̆ng tơlơi hiăp lah, mơ̆ng tơlơi mă yơh, mơ̆ng tơlơi anŭn, yua kơ lĕ, či rai lĕ phát thanh lah. Samơ̆ kâo hmư̆ dua gih ruai, yua mơ̆n, mơ̆ anŭn soh. Hiam yơh. Samơ̆ sang ta kâo kiăng gih pơgŏm. Hlâo tui bruă anai, arăng sắp xếp yua ƀiă lĕ yơh. Anŭn samơ̆ anăm brơi kơ ƀôn sang ta hŏk đơi, ka ƀu thâo ƀuh ôh. Mơi mơnam ai ñu lĕ ơi, kiăng pơdah yơh anŭn dah. Yua anŭn kâo khă nanao tui anŭn. Ƀing ta anai kar kaĭ mơ̆n. Mơi ngày 30 anai mơi họp prŏng yơh. Tui ngày tháng 9 anai, ơi, tháng 9 anai ƀing kơnuk kơna đảng cộng sản ñu nao hiư̆m pă lĕ ƀing gŏp tơ anai ôr răm hă? Anai ai ñu ƀu tlaih ôh wă tháng 9 anai. Tơdah mơ̆ mơ̆ tháng 9 tháng 11. Anŏ yôm yôm kơ ta nao. Cộng sản nao anai ñu kiăng kơ jing ta mơ̆ mơ̆ người thượng ôh, mơ̆ng Việt Nam hă lah. Samơ̆ ta nao hlâo hloh lĕ kơ ñu laih. Răm an anŭn mơ̆ ƀiă laih. Ih dah mơ̆, hĭ ta nao mơtam ƀu djơ̆ sa anih nao. Abih anih mơtam. Wơ̆t international human rights, laih dơ̆ng security, laih dơ̆ng đa VMD, báo cáo indigenous people. Ta nao sĭt lĕ nao, nao. Bưp thẳng mơtam. Răm ăt yơh samơ̆ ta mơi ƀu pơdah ôh rup. Mơi ƀu pơdah rup ôh. Lu blư̆ anai, mông anai ta ka, sa anăp anai ih mơnă ƀuh rup mơi yơh. Lăng čiu mơtam mơ̆n rup anai anai yơh. Ih dah samơ̆ kâo khĭn lĕ lŏ, ih dah. Ră lĕ anai anŭn, lŏ, kơ ƀai. Sau lŏ, nao kơ hma lah. Ta ka khĭn anŭn kâo pơtă nao kơ ih. Kơ tơlơi arăng amra pha lŏn tơnah, tơdah hiư̆m hiư̆m. Anai arăng hmâo ƀiă laih. Samơ̆ ƀu khĭn ruai mơ̆ hăng ƀing sang ta pơ anai. Yua tơgơ̆t lĕ, čơkă pơtruh mông. Anŭn mơi hlak nao họp anăp anai, mơi kiăng mơ̆n, một số người ta gọi là lực lượng tình nguyện. Lực lượng tình nguyện anai lĕ, hmâo kơnơ̆ng bruă lĕ. Kơ khua anai đi dŏ kơ Kali đi khua anai. Tướng lŏn kơ mơ̆ rup ñu mơ̆n. Tướng anai lĕ ñu pơplih tướng, nô, Bowman, tướng Bowman ñu tha lĕ. Anai jing ñu jao wĭt kơ ơi anai trung tướng mơ̆n ñu. Anŭn kâo tŭ djă mơ̆n bruă anŭn lĕ, anŭn čư tŭ djă. Mơi hlak lĕ mơ̆ kơ tơdah ta pơthâo tình nguyện là rất tốt. Ai. Lĕ có nghĩa là tình nguyện, ta ƀu tui lĕ samơ̆ kơdrŭp drăp ta čŏt hrup hă ƀing Mi mơ̆n. Samơ̆ tình nguyện. Nghĩa là lĕ tình nguyện, tức là ta, kah ta săn drơi jăn ta phối hợp hăng Mi. Kiăng ñu in case, kơ bruă anŭn truh jing, kơ kâo ruai ih. Anai ai ñu arăng pla lơi kơ klâo boh tỉnh arăng pla anai. Pơ gah Čam tơ anai tỉnh Đắk, tỉnh Nha Trang anai. Pơ gah Jrai tơ anai, Đê anai, anai, Bình Thuận anai. Jrai tơ Pleiku anai. Kon Tum anai, dua anŭn ñu anai. Anŭn mơi hlak đấu tranh anai lĕ. Ƀu djơ̆ lĕ tầm thường tơ̆ng ta, ƀu djơ̆ ƀu kơ djơ̆ yơ̆ng ta hăng ur anŭn anŭn. Ih ta ƀing djơ̆ yơ̆ng ta ur ñu či kơ kơ lăp ñu pô rai tui tui. Anŭn anŭn gih pơruai, yơh, anŭn gih pơruai, sa ƀôn sang ñu mơ̆ng ñu tlah hŏ. Kơ ñu hur har lĕ kơ ñu kơđiăng. Anăm brơi ñu pơtuh phao kơtuang ôh. Kơđiăng, lŏn ta rơbat ƀu hmâo pơtuh phao kơtuang. Ta rơbat hăng ta tơpă sĭt. Ta ƀơi kơ pĭ pĕ. Ta tơlơi sua lŏn. Đó. Lĕ kơ tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ. Ƀu kiăng pơblah ôh. Ƀiădah đường lối chính sách của Trump lĕ tui anŭn yơh. Bơ anai, pap ñu ơi, čô tơña ih biă kơ bruă hơdră ayŏng, ană ƀôn sang kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp anŭn, ih juă lŏn hlâo, ih thâo hlâo laih. Tŏ mơ̆ng rơnŭk tổng thống hlâo dih anŭn, Luet ih thâo anai Luet ih? Yơh, kơ thâo. Mă bruă kiăng ñu mơi kơ. Anai Luet lĕ, Bảo Đại lĕ, mơ̆ tơ ñu yua hlâo dih kơ ñu arăng brơi tơtĭ lĕ ta hlâo dih ơi. Hiư̆m pă lĕ, tơtĭ mơ̆ kơ ta. Anai kâo lĕ brơi ih thâo. Tơtĭ čŏng mơ̆ng Prăng lĕ 27 tháng 5 năm 1946. Samơ̆ kâo mơ̆ abih lĕ pơ anai. Samơ̆ tŏ anŭn lĕ, ta ka ƀu luč kơnuk kơna ôh, či kơ ngô jing jem lŏm hĭ. Anŭn či. Pơtao Bảo Đại anŭn, min tŏ anai. Ñu mă Ngô Đình Diệm lĕ kiăng kơ ngă thủ tướng chính phủ ñu là, ví dụ vua rồi là quốc trưởng. Quốc trưởng. Samơ̆ jing mơ̆ng Bảo Đại gơ̆ nao ngui pơ čar Prăng tơ gơ̆ nao kinh lý nao gơ̆ ƀu thâo. Ñu pơ anai pơtlưh hĭ Bảo Đại gơ̆. Anŭn či. Lơ̆m ñu năm 1957 đó. 56, 57. À, iya. 55. 55 yơh kơ lĕ. Ñu rŭ pơdơ̆ng ñu pô jing thủ tướng chính phủ. Lơ̆m anŭn thủ tướng chính phủ lĕ ñu lơ̆m lĕ hĭ kơnuk kơna. Anŏ khăn kru kơ rơman ta. Lĕ anŭn, jing hĭ kơnuk kơna ta anăm pơƀuh dơ̆ng tah, ñu lĕ ñu ƀu chấp nhận ôh. Kơ 54 anŭn lah, ƀing rai mơ̆ng miền Bắc tih di cư lah. Ñu soh dơ̆ng mơ̆n anŭn lĕ ñu soh. Lĕ anŭn, ñu lơ̆m hĭ ling than ta pơm pha ling than anai. Nao blah ƀing wa hao ƀing anŭn, lực lượng ană Jrai ta nao blah. Lĕ kơ wĭt mă blah ñu pơm pha đĭ đĭ đa ngă anai, đa ngă anai, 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 ră kơ rai yơh. Jing lu či dơ̆ng mơ̆ng anŭn yơh. Lĕ anŭn, lĕ anŭn ñu ba anŭn, Yuan Bắc Kỳ 54 lĕ, mŭt pơ tỉnh Dak Lak ta, mŭt pơ tỉnh Pleiku ta, mơ̆ lŏ lung tung mă lŏn tơnah čuah rơga ta. Ƀu hmâo kiăng rơkâo phép kơ gơ̆ ta. Anŭn ñu ngă. Tơ anai truh kơ năm 1966, 65 sáu. Lĕ dơ̆ng ñu, lĕ kơ ta lĕ jing người Thượng người Kinh một nhà. Anŭn ñu plư. Tức là gọi là ideology. Tức là cái trọng tâm ñu làm lu mờ, ñu gak, ñu plư ta lah. Lĕ anŭn ană čư̆ ta mơ̆ng leo tih, ƀiu ñu sa drơi mơ̆n kŏ. Anŭn ñu soh ƀing ta. Ơi Adai brơi ta rơman kŏ jing ƀuh yôm mă sa ƀiu kơ tổng thống. Tổng thống jing ñu truh kơ 56 ră ƀâo lĕ ñu jing ñu tổng thống yơh. Lĕ anŭn dơ̆ng ñu đặt kơ ta lĕ dân thiểu số. Ling than anăn Yuan. Kâo čih abih lĕ pơ anai, lĕ tŭm čô, tŭm čô kơ dơ̆ng. Lĕ dơ̆ng, ƀing nai kai anŭn, hrăm tơlơi Yuan. Kiăng kơ lơ̆m lĕ hĭ abih bang ană čư̆ ta. Ƀu hmâo ană čư̆ dơ̆ng tah, người ta gọi là dân thiểu số thôi. Anŭn truh năm 1964. Pơtô yơh. Dơ̆ng mơ̆ 65 gơ̆ mơ̆. 66, pơtô yơh. Anŭn hmâo hĭ tổ chức Bajaraka. Anŭn lĕ. Cái tổ chức Bajaraka lĕ, či nao pơ Ƀuôn Thuột, samơ̆ ơi Bah Ni ƀu dŏ kơ ñu thâo kơ ƀing mơnuih Ƀuôn Thuột ñu ƀlŏr lĕ dơ̆ng. Plač, hưp ham. Anŭn ñu nao ti Pleiku. Tơdah ñu mơ̆ng anŭn lĕ kiểm sự cánh nông, kah hă kỹ sư lĕ. Ñu dŏ tơ anŭn đăng lý ră brơi, ră čăm rŏk ngă anŭn. Chủ tịch phong trào. Samơ̆ čăm rŏk mơ̆ng anŭn lĕ, ñu hrăm hră rơgơi mơ̆ ơi anŭn. Samơ̆ ñu dŏ kơ bơnai Yuan. Anŭn anai hội đồng ñu ƀu hmâo brơi ôh. Anŭn jing mă ơi khua Bah Ni yơh jing chủ tịch. Laih anŭn nai Luet lĕ tổng thư ký. Lĕ kơiăng ñu lĕ Pôl Nơr. Pôl Nơr. Pôl Nơr, tring plơi pă ñu ơi. Pôl Nơr lĕ Kon Tum. Kon Tum ñu hă? Anŭn Ƀăm Thuột, jing hĭ kơ chủ tịch. Pôl Nơr kơiăng. Anai Luet lĕ jing tổng thư ký, či đai ta. Yua mơ̆ng ñu tơbiă Bajaraka, kâo blang ih tui anai. Ba lĕ Bahnar. Yua kơ ta čih anăn Bahnar lĕ. Ƀiădah Ama Prong, Prang. Pôl Set, ñu mơ̆ truh. Ngă bruă anai. Ñu huĭ kơ luč lŏn tơnah ta. Ai. Anŭn anai jing hĭ, ƀiădah čar Ƀuôn Thuột đưm dih lĕ ñu mâo sa pơčê. Ñu dŏ ti Ƀuôn Thuột. Ñu kiăng jing pơtao, đe Ƀuôn Thuột mơ̆n ti ñu anŭn, Prang. Anŭn yơh, Ama Prong anai, ñu mă cái chấp nhận, hội đồng chấp nhận là ơi khua Mani là jing chủ tịch, là ơi Pôl Nơr jing hĭ kơiăng. Lĕ anai Luet jing hĭ tổng thư ký. Anŭn, lĕ anŭn ñu khuôn đồng tơ truh pơ Kơho, jing pă đôč. Anŭn, anăn ñu Bajaraka. Anŭn. Ka lĕ Kơho anŭn. Ja anai či đai. Pơ anŭn, čô rơñai ih biă, kơ bruă mơ̆ng hlâo dih tơm pŏk sem gru, tơm tŭ yom, kơ ƀuh sem gru, ơi mơtuôt hlâo dih, ñu pha riam hŏ, sem gru krô, hrô đưm pha riam, sem gru kŏ rơmian anai bruă anai mơ̆, hiư̆m pă lĕ sem gru ƀai, biă mă mơ̆ng phŭn krŭ ñu ơi. Anai. Phŭn ƀing ñu krŭ lĕ, ñu mơ̆ng sem gru ñu lĕ, ñu mơ̆ng blan. Yơh. Ƀă. Anŭn lah liên hệ hăng ƀing Muslim. Anŭn. Anŭn, ơi khua Mani ñu ƀu kiăng ôh tŭ anŭn. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ, anŭn jai mơ̆ng ƀing ñu dŏ pơ Campuchia ñu yua hla kơ anŭn. Pơ hla kơ mă tŭ tơlĕ, ƀu djơ̆ hla kơ kơnuk kơna ôh. Ñu gọi là anŭn lah hla kơ anŭn ƀu djơ̆ hla kơ kơnuk kơna, hla kơ nhân quyền. Nhân quyền đấy. Tơ anŭn mơi pơplih hĭ, mơi mă hĭ, anŏ blan anŭn. Hăng čơbang anŭn. Mơi pioh sa rơpsăn tŭ đôč. Yua dah nhân quyền là chúng ta chỉ có một dân tộc mà thôi. Anŭn hă. Ta ƀu hmâo lĕ Rơđê, ƀu hmâo lĕ Jrai, ƀu hmâo Bahnar đôč, ta chỉ có sa đôč. Sa đôč. Cái hiệu kỳ, chứ không phải là quốc kỳ. Hiệu kỳ, hiệu ấy, có hiệu ấy. Hiệu kỳ. Ai, anŭn ră anai hĭn dơ̆ng. Ta ƀuh đôi wĭt kơ hla kơ kŏ rơman anŭn lĕ. Jing ƀu mơ̆ng anŭn kâo ngă hiệu trưởng, mơi họp ti Ban Mê Thuột. Tổng thống Thiệu mơ̆ brơi hla kơ anai. Ih, Tổng thống Thiệu lĕ, ih dah ñu brơi ngă kơ ƀing ta, ta anŭn lĕ phong trào đoàn kết các sắc tộc. Phong trào đoàn kết jing ơi. Phong trào đoàn kết các sắc tộc. Các sắc tộc. Chủ tịch ta lĕ anŭn, ơi khua Bling, Bling. Bling. Krông Pang. Bling. Tơ plơi ñu, kring ñu ơi. Tơ kring ñu. Đe Mê Thuột. Đe Mê Thuột. Tơ jŏng tơngan ñu, yua ƀing mơi đa ngă. Nó trưởng ty an ninh, trưởng ty xã hội, trưởng ty anai yơh ƀing mơi gơ̆. Gơ̆ đa anai jing, sĕ biă či jing sa kơnuk kơna mơ̆. Anŭn mơi họp pơtih anŭn, Tổng thống Thiệu là cái phái đoàn đó. Arăng mă brơi kŏ hla kŏ rơman ta tơ anai dơ̆ng. Ai. Nó tượng trưng là sự đoàn kết các sắc tộc. Mà ñu djơ̆ hăng hla kơ ta đưm. Kơtŭk djă hla kơ đưm. Ka luč yơh.